ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga kaibigan, good morning. Luzon, Visayas, Mindanao, good morning po. Binabalik si Papa Mar. Mardela din iba sa sana. Pero tiyan, inibanan mo kita hanggang alas 2 in pagkauto sa mga istorya pa di sa Aramon Yato program. Transmitting live from DCGB Broadcast Complex dito po sa Barangay 23, Legazpi City. Imperial Corps Division, Legazpi City. Siyempre, nadadangog po, nahihiling sa DCGB Live app, sa DCGB YouTube channel, at po sa DCGB News Online Facebook page. Siyempre, 729 kHz sa pitang ka mga radyo, nadadangog po nindo kami. And then, yan man sa WGB 106.9 FM sa Tabaco City. Good morning po sa Indo ka, boss. Sa mga birthday celebrators, happy birthday. Many returns for the day. More life, prosperity, and happiness. Sa mga may anniversary, happy anniversary po. More whiskeys and ice cream. And then sa mga bisita, both foreign and domestic tourists, don't forget mga tugang na dumangkita sa tuya pong pagrespeto sa dudumanan ta. Enjoy the sights, savor the taste, but protect our environment. Alam pag-iusap natin para po manatiling malinis ang ating pong kapaligiran. Kendo ka po sa kumasun lingkod, Mardela, daing iba. Yan man sa lado technical, siyempre si Kuya Junapulis. Yan man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Yan siyempre, dyan po sa newsroom. Kawang tapo dyan, si Jenny Machumedaran, Chiara Meliron at saka si Nicole Ann Gloriani. Sa luwas, siyempre, katuwang Mega Force Patrol. Parehas pong pangarap ng mga istorya at ang aning may balang ibog sa banwa na sumupakawan ng mga turog sa pansitan. Yan dyan mga tugang sa 3rd District ng Samuyang Field Commander, Chief of Reporters Jimmy Nasalita, bantang sa 1st District, Lagadi, Santo Domingo Tutuwi and vice versa, Paning Jomar Bien. Naman si partner Al sa City Hall, asin sa sur na party kan mga barangay sa Legazpi. Baby Angel Mustasa sa Legazpi Port District, asin sa Regional Center Site, ang si Joshua James Bino, yan po sa Dalaga area. Ang bunso Karen Ala, yan po sa Kapitolyo Provincial, asin sa mga kataraning po mga opisina dyan. Sa mobile, sa muyang mata ng DCGB sa Kalsada, Henry the Boy Mata. Hindi po ka boss, pinasaludar mga kabayan. Pinapapanin sa mga morning, ngayon ka mo sa mundo. Sana po okay ka mo. Sa mga may helang, maka-recover na kasi makabelta na po sa daily routines natin. Sa mga kapakusinyos, huwag malungkot. Be happy. Pagkatapos, kumain ng masustansya. Sinabi ng masustansya, hindi manggay po mahal. Pwede natin itanim yan sa paligid natin. Pagkatapos siyempre mag-exercise, galaw-galaw para hindi kalawangin at hindi pumanaw, sabi ni Sir King Rinaldo. Mga sugita, good morning po tabi sa Indo. Bueno, nakalat ini kasamago pa, dugangan tayo na po sa istoryali po dyan sa luwas. Partner Laura Armayo, nasa linya na. Partner, thank you for waiting.
Yes, okay lang, partner. Basta't maghintay ka lamang. Ano yan? Kung hindi Timsong ngayon ang panahon na Timsong para yan, sa mga- iyo. Ibig ngayon, partner, kan mga kandidatong nadaog. Basta't maghintay ka lamang sa ribansa. Yan. Ayan. Lahat ay may panahon. Pag ang gana, ang sa Indang Team Song, we are the champions. We are the champion. Ayan, okay. Sige. Yan. Sa mga daog, maghintay ka lamang. Madali yung kita mag-isip pa din. Automatic. Ay, kumusta dyan, partner? May kadipisilan man tabi, partner, sa lado kan CSWD. As in, mga law enforcers, kasabay na dyan si Andy Barbilla sa Task Force Kalinigan, as in, Kayusan. Pero siya bagaan sa na-assign sa pag-profile kaning mga badyaw. Sa informasyon ni CSWD Officer Madam Mading Cecil Iskandor Arcilia, may problema ang mga social worker kan CSWD biristado ng maraykan mga badyaw. Miribid na. Desin na, no? Desin na naghagad ki asistensya duman sa indigenous people. Ikaw ba na-interview ni Angel ka nakaagi, hinapot niya nga niyan, di man daa pa nag-coordinate sa iyang syudad. Pero pwede silang tumabang. Pwede kayo tumabang mananggan. Pwede silang tumabang. Although yan ang mga badyaw, pero di man silang permanent homes. Iyo, oo. Diba? Kumbaga kung sa inso magipaw, duman sinda. Correct. Diba? Pero pwede na silang tumabang, takang nakaagid ang mga panahon, tuminabang na sinda na pinauruli nga ni iso mga nainot na dang nagdirigde. Iyo, di pwede makatabang mananggad. Pero anyway, sa kunyan, sabi ni Madam Cecil, kung manangin nasa profiling pasindang kunyan, saro ini ka nagluwas sa rekomendasyon, ka namin naging meeting about kani, sa pang mismo ni Mayor Siam Ismail, kaya yaon ako duman. Nasaro ini sa nagluwas sa rekomendasyon na magkaiba mo na partner ni profiling kan mga badyaw na ni o na pirasinda, tapos pag naayos na sa profiling sa inda, ma-aksyonahan city government na maprosesong madarasinda naman kung saan sinda hali mananggad. Yan, bakong saro man sa ng lugar ang pigistaranggaan? Ayun, identified na, digdi sa barangay Bitano. Di pwede makatabang so konseho para ma-profile iyan na mga nyaraon niya. Tapos siyempre pagkabang ginaurol iyang gabos niya, raon niyang kurun-kun gabos. Actually, yaw naman ang koordinasyon sa barangay. May nag-represent man nga ni kan barangay council. Sa indang barangay secretary kan minaging meeting. Kaya lang, dipisilon daw laugon ining area na maation partner. Maation ang lugar na yan. Baka magkahilang ka kung maporsige kang mag-isip kasi area. Pero titugutan nila magruluwas. Iyo na nga ni. Hindi naman nga ni na kukuya na kumbaga nakukontrol may sadiri man ang mga diskarte yan ng mga badyaw na minarulusot iyan kung sa kamot ka na dibisidong pati magranirana lustaman ka. Dapat talaga ang makipag-uron dyan so may aram sa mga indigenous people. Yeah, pero so, it's high time na maki-coordinar na sinda duman sa kunyan sa departamento. Igaw ng opisina kandi di sa Ligaspi. Iyo. Anyway, aram naman ganyan na Madam Cecil, basta natapag nagkaorong kami garay, baka may suggest na personal yan. Pero as of now, yun nga ang problema mga SWD, tabirestado na daw sa mga social worker, lalo na si Andy, pagkailing si Andy, durulaga na. Nailing ko baga sa video ni Andy na pakailing siya naglakaw-lakaw. So, aki na, kung siya dominusot. Iyo nga, ang problema ka magkadescuido. Iyo. Kaya ko yan, may monitoring na sa iba, yan ako na sa daraga. Ay, naglipat na. Oo, naglipat na medyo agresibo digdi sa Ligaspi, tayo na iyan.
Tiga profiling sinda, yung katabang sa PNP, mga PSO, and mga social worker. Kaya ang baray tayo naman sa daragaso iba. Pero, bakong ang sabi ni Mayor Isam, pag abot nila sa destinasyon, tatawan man sila ng pangpuunan. Yung plano, tabi partner, party pa yan kang rekomendasyon, tatawan sinda. Actually, igwa ki budget kaya ng DSWD. Oho. Matabang man ki dagdagayon sa city. Pero, dahil sinda tatawan na digdi pa, kasi ang aprensyo baka lalong magdakol. Araw sa tabako. Baka magpasabilis siya. Uy, nagtataong ngayon duman. Araw sa tabako sa nangyari na tinawan ni Mayor Casil Pagayto, Lagman. Mayor pa siya sa tabako, nagdakulon lugod so mga badyaw dyan sa tabako, ngayon nagdataw sa gobyerno. Amo yan mangyari dito sa Legazpi, kaya ang rekomendasyon, tatarawan sinda actually, pero pag proseso na mahali naman na sinalidian, pagbalik naman sa indang lugar. Sabi mga taga Sambuanga ni Bagani, kaya yun na nga yan, planong Bauro Leon duman, pero tatawan sinda pag pasiring na sinda duman sa area, bako digdi sa Legazpi. Roger. Anyway, nagkatunong na city government, yun yan, ang update ni Madam Cecil sa CSWD, na pag-informar naman niya sa mga kapitan, na pangapudan, na sana tumabang man ang mga barangay na sa kampanya na dahil pagparatarawanan ni Niki Lim. Sabi na dakulon lugod pag pagtatarawan kilimos. Roger. Okay, partner yan informasyon, digdi sa luwas, Anang Mario, DCGB. Thank you very much, partner. Yan, bako naman pati sa mga jeep yan, duman sa may boarding house, may nakaabot duman na may mga daradarang mga surat naman. Nag-arong-arong na. Yung iba, pag hindi mo binigyan, nagiging violent na. May nangungus pa, may nang mamuda, asin iba pa. Tapos mariusin. Yan po ang saro po na nasabi yan. Challenge po yan mga tugang sa mga opisyalista kung paano po yan. So may mga plano na para dyan, pero I think kailangan nyo ng konsultasyon para dyan sa mga nakakaisip kung paano i-handle ang mga indigenous people. No? May language po sinda na nagsinda magkakairintindihan sana. Tangani po mas madali. As in magkasinarabutan, di ba? Ang mga yan. Siyempre minsan ang iba kakonsidero nila na ano yan, garosin na pigahunting, di ba? So ano yan, medyo hindi maganda ang pagmati maninda ka yan. Okay, anyway, duman sa mga kababayan mga tugang, iyan po, tarabang-tabangan na makabalik duman sa pinaghalian. Nakakapirwisyo naman din sa iba. May mga nagreklamo na nagiging bako na maray mga tugang ang kunyan, ang pag-uugali ka nagkakapira. Araki pa ngaya pero mga dayan ng ugali. Alright. Bam Daito, maray na aldaw. Then si Jeneline Villar-Bidar, maray na aldo po. Janet Granadillos, good morning. Si Ruth Nucedo, good morning. Watching from Kamali Galbay. Si naman si Pamangkin, Joel Lacuna. Yan, also watching. And siyempre, mga kababayan, sa mga taga-Bantabay po niya to na gustong makabakal kay mga burubarato na mga gulayon, mga prutas, asin po mga ano yan, mga produktong agrikultural, o pasyalo kayo dyan sa Campola. At igwa po dyan mga tugang na kadiwa ng Pangulo. Siring man duman sa Ginubatan. Sabay sinda kunyan. Okay? Sa Ginubatan, kunyan po, October 28. Igwa duman na kadiwa ng Pangulo. And then digdi sa Campola, igwa po mga tugang ng kadiwa ng Pangulo. May baratong gulayon, may prutas, may bagas, asin iba pang produkto. Hali po sa mga lokal na paraoma asin mga parasira. Yun po yan tabi ang mga dagdag na serbisyo para po sa mga kababayan ta. At ngunyan pong panahon, dakol nag-araki akmalaw na ang gulayon. Mahal talaga, di ba? Mahal talaga. Pati na yung mga ano yan, mga sira, nagmamahal. Ha? Lalo may ko si mga undas. Pagkatapos yung tinapa, mahal. Di ba?
Okay, di, pagkabot sa mga gulayon, iyo po yan, ang medyo kunyan, di ba? Sabi nga natin talagang mayroon tayong problema dyan, lalo na sa mga bagas, di ba? Sabi baga kang amigo tang environmentalist, kung na-manage talaga kimaray ang sa tong mga daga, di nga ko takita nga ang problema. Di ba? Di sa tuya, naging kunyan kay guwaning massive na conversioning daga, di ba? So mga dating mga lugar na nagpo-produce kidakol na mga paroy, iyon na po yan. Pagkatapos nagsabay-sabay na sa problema, di ba? Yung farm inputs mahal. I think gumagastos ang isang farmer ng 11 pesos. 11 pesos per kilo para sa inputs ninda. Imagine to that. Tapos mabakalon sa imong 8 11 patas na. Di ba? Tamahal ang abono. Mahal ang patrabaho. Di ba? May makina man na tinao na pwedeng maurarkila ko ta kundi day oros to sa paras. Darakula. Dipisil. Di na ko ang patama, di ba? Alright, so sa mga kababayan mga magtaranong-tanom kita, iyon na sa ang pinaka-the best yan. Kung may pitataoan sa itong mga agriculture department ni mga libre na mga punla, yung banhi, kumbaga kunya na seedlings na, tuminubo na, hindi na seeds. Tama pa germinate ka pa kami. Minsan, day man nakukuha patama, di day nabuhay na dadagit lugod. Ngunyan, ang pikapanahon ngunyan, seedlings na, ready to transplant na. Yan. Igwa pa nga ning pabalo na abono. Di ba? So, yan po, tabi. Approve sa yan. And then, let us produce our own food for our good health. Di ba? At least, aram ta kung anong pigagamit ta dyan po sa pananumta. As in, magiging therapeutic po yan, mga tugang, pag-abot po kang oras na nahiling po nyo, nagburak na, nagtalubo na siya, na makaskasong pagkatapos, nagburak na, nagbunga na, lalo kang mauugma. Di ba? Di ba? Yan nga sabi iwan natin kung ano, may plano kayo si Lakay, si si Kalakay, si Lakay, Marlon Longabela, ang may-ari po ng Longabela sa Kalikasan Farm and Practical School for Agriculture na engage sa mga senior citizens kasi magkagagita ng organic farming for senior citizens. Tangani ngayon na mahali ang pagkabagot ng mga senior citizens tapos ma-inspire as magkagagiraran ng new horizon sa buhay. Di ba? Yung ko na, ay mga plano, mga tugang ng kagaraganda. Ay mga taga-dahit kagaraganda, boss. Pagkatapos maging kapag kinabang sa lipunan. Alright, mga kapatid, istambay lamang po. We will be back after po kang 11 o'clock news break. Mabilkada kami sa iba pa natin mga istorya. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tuhod, siko, baywa,
Aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan gaming maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ng mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Tonic Bank, Pamasko Loan. Tonic Bank. Low monthly payments. Kami dito. And in just a few minutes, aprobado. O diba? Saan ka pa? With Tonic Bank Loan, Pamasko Loan. Sa Shoppers Tonic Loan, Pamasko Loan. Tonic loan products are subject to credit evaluation and approval. Promo runs October 2025 to January 11, 2026. For DTI Fair Trade Permit Number FTEB 240055 Series of 2025. Regulated by the Bangko Sentral. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 3 minutos pasado alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Kinonfirmar mismo kong Office of the Ombudsman na daing na pwedeng maging state witness ang mag-agom na kontraktor na sina Sara asin Curly Discaya matapos ining daing makipagtabangan sa investigasyon may kinaraman sa flood control scam. Sigon kay Assistant Ombudsman Miko Clavano na pigkokonsiderar na hostile witnesses ang mag-agom na kontratista asin posible sindang mas angataning kasong malversation of public funds, falsification of public documents asin iba pang magakaligong pagbalgar
Sinabi pa ni Attorney Clavano na ang proteksyon na pigtatao sa inda may kinaaraman sa aplikasyon bilang state witness. Alaga dahil sa indang desisyon na dai makipagtabangan, automatikong hinali ang nasabing proteksyon. Dagdag pa kang ombudsman na malinaw ang ebidensya sa ghost project sa Bulacan, pero mas hararon na investigasyon pa ang pinagigibok ang ahensya para patunayan ang pigasabing korupsyon na nagpuon mismo sa laog kang Kongreso, partikular na sa Appropriations Committee. Yan ang barata hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. DZGB News Minded. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, tapos mo yan, bro. Pray until something happens. Mga misis, 58 days to go before Christmas. Merry Christmas! Naitayo mo na ba ang Christmas tree? May pangregalo ka na ba sa inaanak mong marami? Naisabit ko na ba ang parol? Sa okasyong ito, di ka na ba magagahol? At sa pagkakataong ito, kami naman ang babati. Sana'y maibigan nyo ang mga kanta kung maaari. Magpahinga na muna at sumanda ng sandali. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Maligaya. Yan, maligayang Pasko po. Namamasko po. Ayan, mga bata, be good. Para, ano yan, maging makita ni Santa Claus na okay kayo. Alright, okay. O, sige pa tabi. Feel na ang Pasko sa mall. Sa mga mall. feel na ang Pasko. Abangan talaga ang mga pailaw kan mga local government units. Sana lang ay wala nang bagyong dumating. May mga bana-bana manangol sa bagyo, pero dahil pa yan nahiling po kang pag-asa. And even si Mike Padua, yung Typhoon 2000, nagsabi ka subago duman sa iyang forecast na harayo pa. Harayoon pa. Dahil siya na ngayon nagpara-speculate. And always ngaya na magrespeto kita dyan sa pag-asa. Yan. For more information ngaya, duman nga sa pag-asa, magapot. Yan, okay? Good morning kay Sir Don Miguel Chiel de Vera. Ang amigo kong the best. Yan. Parang hindi tumatanda. Pupugi ng papogi. And good morning man kay Meu de Vera. Yan, kay Manny. Hoy, mga kabarkads. Mga undas na. Gusto niyo ng mga magandang dekorasyon dyan sa indong mga kampusan to. Mga bulaklak na lang at mga pananim. O pasyal ka mo dyan kay Meu na de Vera. Dyan po sa Lidong. Sa Masitas. Para mas lalong gumanda ang inyong hinaharap. Good morning, Meu. Salamaton sa padagos na pirming pagkatabay sa tuya pong programa. Ayan. Nahiling ko si Meu kang saro duman sa sahon. Sa may bakery. Bakery 1, bakery to. Pirming ako nagdarangog sana sa imo. Ayan. Salamaton po tabi, sir. Salamaton naman ay. O bueno, mga dugang ta mga istorya, halip po lang sa luwas. This time, si Baby Angel minabalik sa mga dagdag natong impormasyones. Baby Angel, good morning. Please come in. Hello.
Wala. Baby Angel! Hello? Yes, good. Baby Angel. Yes. Gano'n nakapasiguro ka na. Okay pa, Sir Mar, nag-uunat pa lang po ako kan likod ko. Difficult. Ang edad ko, Sir Mar, 27 years old, pero ang likod ko, mga 60 years old na. Idinakot pala. Opo. Yan ang epekto kapag para pamara, ninbado. Iyo yan. Kahit sa naging malipot ni. Nakapaha ako, Sir Mar, kaya soft drinks. Ay, Jesus. Dahil ka na kaan mga soft drinks na yan. Dumang ka na sana sa limonada. Sa limonada na sana. Dahil ka mga soft drinks ng Jesus Mariusip. Kung mailing mo sanaan mga komposisyon ni Jesus. Ay, wow, basta bawal ang soda kay Papa Mar. Apo. Pag na sobrang soda si Papa Mar, hilahod. Alright, ay kumusta na? Kumusta dyan? Anyway, Sir Mar, sa mga dugang tapapong bareta, sa gararay na binuhay, kan lokal na gobyerno kan Legazpi, ining pigaapod na Integrated Coastal Management Resources Unit o ICMRU para sa pagbabantay sa kadagatan na sakop kan Legazpi City. Inian pahayag ni Alcalde Hisham Ismail matapos na makaabot sa iyang karaman, Sir Mark, itong mga reklamo manungod sa mga parasira na nagagamit nin cyanide as in compressor kada bes na nagdadakop nin sira sa mga dagat na sakop kan syudad. Sinabi ni Ismail na nasa duwang speedboat ng Unyan, Sir Mara, ang presenteng pagagamit ng ICMRU katuwang anbantay dagat kung saan nagpapatrolya sinda sa kadagatan na sakop po dyan sa may barangay Padang, Bigaa, Rawis, Arimbay, San Roque, Lamba, Puro. Nakakaantos pa da yan, Sir Mar, sa may partikan Maslog, Sagod, Buena Vista. Sinabi kan alkalde na dapat na mapunduan siring na aktibidad dahilan sa nakakaraot at nakakaapektar ini sa ecosystem, lalo na sa mga corals na tigi-istaran kan mga sira, maging sa mga saradita, Sir Mar, na sira na dahito man dapat ngayon napupuna kung ngayon nagagamit kayo ngayong cyanide asing compressor, nagagadan ang sira asina na ipapabakal man sa publiko. Sa presente na po, Sir Mar, i-reviewed kan alkalde kung may sisidong ordinansa ang syudad, manangod digdi, kung sa inam, sa taon man ng penalidad ang magkakaiguanin illegal na pagsisira digdi sa syudad kan Legazpi. Yan po, Sir Mar, ang mga dugang pa pong informasyon halis sa luwas, Angel Mustaza, DCTV News. Thank you very much, Angel. Yan po tabi, mga kabarangay, mga dabarkans. Iwasan yung paggamit ng mga chemicals, yung cyanide, yung susa, at iba pa. Pag-abuso sa kalikasan, pag-abuso sa marine life, na parte po yan kasatuya pong sistema, pag-parte kang food security, yan po ng mga marine lives natin. Kailangan po natin yan na alagaan. Kung inaalagaan mga pananumta, and then kontra sa peste, dapat yan po sa dagat, alagaan tamang po yan. Dahil pagparata po kaning ati, pati na mga plastics, pati upos ng sigarilyo, mga tugang, iwasan ta po makaabot din sa kadagatan, nagkakaproblema. Pagkatapos ko nun, igwapo nyo nagagamit ng cyanide, wala na talagang pamalang-pamal yan. Di ba? Kaya nga ning unyong baga, may mga sistema na sistema ng bagong sistema ng pag-atama ng sira. Not only sa dagat, kundi pwede mga tugang yung aquaculture system. Di ba? Na lalo na ito po na recirculating aquaculture system. Diba? Na pwede mo yan na gamiton mga tugang dyan po sa arong po nindo sa likod sana. Arong kan system kang na ginamit minipade mo duman po sa pag-ataman mga tugang kang yan. Kan mga haknit para patabaon. Tanganing dai ka na magpapara arok ng tubig dagat. Gamitan mo kan system na ito, tas arumbis ka sana. Tanganing ang itong makina ng ito, naglilinig kan ammonia, tayo ang kalaban ka na anit. Sa siraiyo din. Crayfish sa iba pa. Somewhere in Central Luzon, araw ka ng ginibuninda na the moment na nagka-problema sa dagat, sila na babakal magiging na sira because may mga nag-aalaga mga tugang sa tabang, sa ati. Kumbaga sa ubas may nag-aataman.
kung may habagat, dahil sila mga problema, dahil masyado na malang sila ta. Igwang mina-infuse sa market, mga tugang nasira na babakal, na bako itong kunyan. So, ahali sa dagat na minamahalo non. Di ba? Libre man sa natin kapanao kang BFAR, upper bit sana na po yan. Di ba? Nananaosin na ning fingerlings, mga tugang ning ning bangus, ning tilapia, di ba? Pati na yata hito ngayon. At saka sana, kung maging fully functional na, yan po na duwang multi-species marine hatchery, mga tugang dyan sa Maunon, sa Ligaw at saka sa Libon, na primero dahilan sa batas na ipinasar ni Tainando Gonzales. Kaya nangyari po yan dyan na, multi-species marine hatchery, dyan po mga tugang sa Maunon, sa Ligaw. And then sa Paagiman, mga tugang kang batas na ipinagsapapasar, inilaban sa Kongreso ni Congressman Didi Cabredo, yun, naging Republic Act. Igwa naman po mga tugang na multi-species marine hatchery dyan po sa Libon, sa Pantaw. Diba? So both of this, sabi nga ni Kayan, will add 5 million a year para po sa lokal na gobyerno na host ka na sa mitpong mga proyekto. In the case of sa Maunon, sa Ligaw, yung Ligaw City, after 5 years, hindi na mamamahala ka yan. After, maski nga ni Igday pa 5 years, kung kaya nang imanihar, ang sabi kang bifan, itataon na po yan, yung Bulacos. Siring man sa Libon na gayan. So, yung projection niya is, nganing dahil na magparabakal sa mga para fish pond, na nagbabarakal sa Indonesia, outside of the Philippines, minsan, duman po sa Hararayo, Central Luzon, o kaya sa Mindanao, Sarangani, mabakal lang ni Similia, at is dyan na lang ay makukuha. Bako lang pati, bangus ang pwede, bako lang tilapia ang pwede, kundi pati na mga crabs, asin iba pa, pwedeng padakulaon po dyan, asin pwedeng magkaigwa po ning dagdag na trabaho sa mga kababayan ta. Hopefully, matutukan kimaray yan. Nagka-problema lang ka ito ta, sukuryente ta, papatay-patay. Kailangan po ng kuryente talaga dyan. Di ba ta? Siyempre may aerator yan eh. Kahit po mo ng sustained, mga tugang na kuryente, supply ng kuryente. And then you are going to pump, mga tugang yan. Yung tubig gali po sa dagat. Kailangan mo ng makusog na kuryente dyan. Kung paluya-luya kuryente, di yung aandar. Di aandar, mamatay ang mga isda natin dyan. Di ba? So yun, mga tugang. So hopefully maisaayos po yan. Anyway, sa mga kababayan ta, yun na dapat nato po sigurong taon ng panahon para po sa mga maabot na panahon. Bako lang kita magkonsentrar. Pag-abot sa food security, do not only concentrate mga tugang on sa mga pagtanom, kundi pati na po sa pagkatamang kansira ta parte po sinda. Dahil pagpabayaan ang biodiversity, mga tugang, dyan po sa kadagatan, makunyan, maapektaran. Kaya baga mayroon tayong blue economy. Napadago sa bigbubusol ka mga guest natin sa mga programs, pagkatapos maging duman sa Bicol University, yung mga naon sa Tabaco Campus, padagos po sinda sa pagpapaabot ng impormasyon sa mga kababayan tayo na, uy, tamanon tayo ni, takay po tayo ni, parte ni kang buhay tayo. Yo, alright, dahil naman tayo story, halip po dyan sa luwas, mga tugang. This time, nasa linya ang bunso, Karen Hala, halip po dyan sa pong area sa Capitolio, asin dyan po sa, naglimok-limok siya sa Old Albay District. Karen, let's come in, Karen. Yo. Yes. Hey! Ay, maluya ang signal. Nang putol. Dial ulit. Dial ulit. Diba? Maluya ang signal ng mga cellphones natin. Anong nangyari? Pati mga internet, paluya-luya si Jan tararirik sa naman. Ano na? Patapos ng taon. Ano na? Ayan, tawag ulit tabi para po naman sa mga hello. Yes, News Director, okay na, audible na po. Go ahead. Yes, actually, atag pa sa nangin yan, pinag-abisuhan na ni Governor Noel Rizal na may magkakaparangkas ng na mga job order as in casual na mga empleyado sa serbisyo sa oras na iluwas na kang provincial HR
ang opisyal na listahan kung sisay ang makakabaralik sa ulat sa bayan kasahapon. Alipot na pinasadahan ni Governor Noel Rizal na dainanggad may iwasan na may mga madidisatro kayo sa mga maabot na aldaw kung iluwas na kan provincial HR ang mga matiriner pa sa trabaho magtuon sa Nobyembre dahil ang kasusog sa gobernador sa ipuhan ng gad na iayon kan Kapitolyo kung ano na sana ang makakayang pondo para sa pagpasweldo sa mga ini. Mantang enot ng sinabi kan gobernador sa DCTV News na dahil na kainikaya pang magparautang ng pondo atin magwalat mismo ng utang sa Kapitolyo kung sublisa na sa ipapasweldo sa mga ini. Kung kaya sabi ni Director, ining petsa 1 kan Nobyembre o sa mismong baralikan sa opisina sa petsa 3, itatauna kan HR ang mga JO asin casual na maswerteng aski makakabaralik sa trabaho sa kanya-kanyang opisina kan Kapitolyo. Sa ngunyan actually, Adjunct Director, pinag-follow up niya to iyan. Ang criteria pa lang kaya na makakabaralik. Kung halimbawa na sarong department head, itig-recommendar ang sarong JO o casual na magpinirdigdi dahil sa halimbawa 53 o talagang may kapasidad ini na magpara-trabaho o makakatabang mismo sa departamento ninda asin na sa iba pang mga bagay-bagay. Kaya yan, Ms. Director, talagang pigpapatanida na kan gobernador na talagang may magkakaaranig na mga JO asin casual sa Kapitolyo asin enot ng sinabi na sana dahil ini paggamiton against saya dahil nag-aayon ng saya na ini sa makakayang pondo kan Kapitolyo. Yan ang report. Karan Ala, DCTV. Thank you very much, mga tugang. Yan po talaga. Yan ang realidad dyan. Ang job order o casual, depende sa availability kan funds. Yaman yan dyan sa appointment na hali sa Civil Service Commission. Nakabugtak dyan. Ay, kulat yun dyan na depende sa availability ng pondo. Ay sa imong pagtinir dyan. Kaya, pero may na pong tatamaan ka kayan kung wala na eh. Talagang you have to go. Yeah? Anyway, kaya habang yaon pa may trabaho, turul-tul po kita, magpasiguro kita permi. At tamanon tapian, mahalin natin ang trabaho natin. Di ba? Alright. Bueno, mga tugag, duman po sa mga kababayan ta, di kasudma, nagkagwaponin report sa banwaan mga tugang si Gobernador Noel Rizal sa sayang first 100 days report to the Albayanos. Pinagpartisiparan po kan mga kunyan, imbitadong mga bisita. Okay? So, kaibanan duman sa mga tinaunin doon ni Governor Rizal. So, manungod po sa medicine and health facilities, environmental protection, disaster reduction and management, human capital and resources, through education and trainings, modernization and digitalization technology, connectivity, construction of roads and bridges, agriculture and food security, urban housing, job opportunities, tourism and livelihood, power and energy, at saka good governance. Okay? So yan po tabi. Sana padagos lang mangyari po ang mga inilatag na mga programa. Tangani po na umabanti kitang padagos mga tugang dito sa probinsya Canalbay. Okay. Nasa linya na ang mga pagkiribata. Minabalik po mga tugang si Chief Jimmy Nasalita, ali po dyan sa 3rd District. Chief Jim, good morning, Chief. Yes, salamat kiraray tabi Director Rumar. Nag-kortesiyang ngunyan sa opisina ni Mayor Caloy Baldo kan Kamalig an bagong aside digdi sa Albay, Bicol, mga opisyal an Philippine Army 31 1st Infantry Battalion and 49th IB sa persona ni Nindal Lieutenant Colonel Michael Madayag as in 1st Lieutenant J. Christian Neil Yamira kan 49th IB 9th Infantry Division and durante kan courtesy call sa alkalde kan Kamalig kana duwang opisyal kan Philippine Army saro sa mga napagkahururunan iyoan crime preventive initiative and initiative program tabi Director Mar
kung sa'y nabilog na suwestyon o kaisipan na ang Philippine Army makipagkolaborar sa Land Transportation Office. Ang rason, ang mga motorsiklo service kan iba sa mga barangay gamit ang iba sa habal-habal, ang iba day masabutan kung nagagamit na sa illegal o sa maraot na plano sa kapalibutan kun kaya ang plano kan Philippine Army so mga nagmumorotor o ay sa dirinin motor kung daiki mga lisensya o day pa nagkakarehistro matabang ang Philippine Army pasiring sa LTO tangani na magkaigwani na mga lehitimong mga papilis ang mga nagdadara nagsiservice nin mga motorsiklo and sa pagi kay ni matatabangan ang mga nasa barangay na maging lehitimo legal ang sa indang mga pagmamaniho tabi Director Mar. Roger na. Dahil manigara na ang mga motor sa ngunyan yun na ang nagiging mode of service kan mga taga-barangay madali na sanaan na pagpasiring sa mga sentro, pagtaod at sinibaba. Pero ani pa, dahil manigara na kuniguan ng checkpoint, mina-standby ngo na pipalapos checkpoint magarali dahil ki mga lisensya, dahil rehistrado na mga motorsiklo. Ngunyan, iyo ang plano kan Philippine Army susugdigdi sa courtesy o pagororon Office of the Mayor na tarabangan ang mga ini pasiring sa LTO. Yan, sabi Director Maran sa tayo pa mga dugang na informasyon sa pangaran kan PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Raulin Marisa Calio, Orosite Legazpi City, Basta Radio, anapon sana an PYC Enterprises. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Chief Jim. And good morning po. Yan po sa PYC Enterprises. Kay Primong Raul and Marisa Calio. Good morning, Tabi Sendo. Ayan yung mga nangaipo po ng mga BHF radios, two-way radio, para po sa emergency. Kasi maging personal sa harong. Ayan, may bagong niya na, ano yan, na communication equipment na pwedeng radyo, pwedeng telepono. Pwedeng continuous transmission, pwedeng parang over-over. Diba? Magagamit natin yan. Diba? Inquire lang po kamo dyan, mga tugang, at pigagamit na ka nagkapirang mga mga kapulisan, mga disaster operation centers, and ang sabi ninda, purting iya papamar. I hope ngaya you also have one so that you can connect with us. May sana nyakot. Malay mo sirtong kita di. Makadilin sa kita kaan. Di ba? Magayon na klase ito eh. Talagang malinig and crispy ang dating, kang boses. Lalong gagwapo si Papa Mar. Di ba? At ang mga reporters natin yan. Yan, medyo hora lang kausa naman, pero sulit naman, no? Kaya, inquire lang po kamo dyan sa PYC Enterprises. Yan po niya sa dating Mayunin po yung building, no? May karatula naman, PYC Enterprises. Hanap po lang po nindo, and then look for, Primong Raul Calio, or si Primay na, Marisa Calio. Ayan po, naraon sinda dyan para po pagsilbihan kayo. Yan, alright? Well, nagdaan tayo ni Sonia. Joshua James Pino nasa linya. Joshua, good morning. Please come in. Yes, Sir Mar. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Dako so nag-i-inform sa tuya. Na? May public apology na ngaya. Sa grupo ni Mr. Kit Jimenez. Kuda sa mga iba niya pang kaiririba tabi, Sir Mar. So, nag-picture bagay ninin uba sa Green Laba sa barangay ni Isikan Daragalbay. Listo ko man tabi, Sir Mar, na in-stock sa iyang official Facebook page. May ipinalawas naman ang God. Public apology tabi, Sir Mar. May nakasabay ding retrato ninda na sarong grupo sinda. Kuda retrato man kan sa indang public apology. Sabi din Sir Mar, "Dear people of Albay and valued visitors, we,
the individuals involved in the recent incident at the Mayon Volcano View area sincerely apologize for our actions that have been deemed disrespectful and indecent. It was never our intention to show any lack of respect for the majestic Mayon volcano, a true symbol of beauty and pride for our community. Our experiences at this breathtaking site were filled with admiration and joy, and in our excitement, we unintentionally crossed a line. We fully appreciate the cultural significance and natural wonder that Mayon volcano represents, and we deeply regret if our actions suggested otherwise. We appreciate the local government unit's commitment to preserving the integrity of Albay and promoting responsible tourism. We fully support these efforts and promise to be more mindful in the future. Thank you for your understanding. We are committed to honoring the beauty of Mayon and contributing positively to our community. Iyan. Ano yan? Sincerely, Pinos lang, pinos. Pinos ini Sir Mar, Pinos. Dahil sindang plano na makipag-urong kay Mayor Vic? Dahil pa nabanggit kon personal na magbisita, ang nakapangaran digdi Sir Mar, sincerely, Kit Jimenez, Kim De Leon, and Biton Oson. Ining Biton Oson na ini Sir Mar, yun iso grupo kan basketball players na nagkawat ka nakaaging banggi duman sa Tabaco City. So, ang sabi ng Balkan Alcalde, nasubago sa entrevista niya to kan DCGB, pinagpaplanuhan man talaga ang posibilidad na pagdeklara sa mga bisitang ini na persona non grata. Pero sigun sa iya, bukas ang pinto man giraray kan na munisipyo para akseptaron tabi sindata di Sirmar asin an danggun man an sa indang pahayag upayaan sa indang lado. Pero so far tabi Sirmar, public apology ini posted sa account mismo ni Mr. Kit Jimenez. Same account na ginamit niya kan pag-post itong litrato na nakauba sa Inda Sirmar duman sa Green Lava. And sa ngunyan, itong litratong ito na sinasabing indecent, iyo ang deleted na po sa Kasubago. Kung kaya sa ngunyan sa Sirmar, public apology lang ini na posted kasabay kan picture nindang sarong grupo sinda. And aaramon tatawd-tawd Sirmar kung ining public apology ini na posted sa indang Facebook page kung Konsupsyente na yan para mabawi. So, ano yan? Damage na nangyari. Oo, buda konsupsyente na ini Sirmar para makumbinser sa lokal na gobyerno. Dahil sinda paglamusan na idektarang persona non grata. Na tawd-tawd yan maraman Sirmar sa sesyon. Tadi bago magpo ng sesyon, magkaigumo nanin pag ururon meeting si Mayor Vic Berete, budaan mga miyembros ka na sangguniang bayan para pagturulayan itong posibilidad na pagdeklara sa ita na persona non grata. And so far, ang update, ining public apology, ali sa grupo kay itong mga basketball players tabi Sirmar, and ang tabayan na taon-taon, kung ining public apology ini, ako on odae, asin kung maka-apekto odae sa planong deklarasyon na persona non grata, sinasabi nila itong mga bisita. So yan tayo Sir Mar, ang dagdag niya itong istorya, update lang, Josh Pabino, DCGB. Thank you very much mga tugang. Maganda po yan kung ano maging reaksyon kayo ni Mayor Vic. Kasing kang konseho mga tugang kang daraga. Kailan po duman sa indecent and disrespectful na aksyones mga tugang duman sa mga basketballista. Duman sa Green Lava. Na nagkaigwa po nin bako magayon na impresyon mga tugang sa tuya pong mga kababayan. Alright. Diba sa mga tagabagantabay po niya to, mga tugang, good morning sa mga taga Masbate. Mabati po kami, Papa Mar. Nakikinig sa'yo. Pangyari.
nakalusot sa Masbate ha. Bagay kung baka nakarikinig ito sa DCGB Live app ha. Good morning po tabi, salamaton sa pagtitiwala. Alright, oras na to mga tugang, alas 11:33 na nin pagka-morning. No. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambatuko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Margila. Alright, mga kasinyos, good morning po tabi. Ayan, alas 11:38 na. Mga misis, rekas-rekasan todo na naman. Sarap-sarapan ng mga premyuhan. Alright, ayan, mga nangyayari po dyan sa Green Lava, ha? Sana maging eye-opener yan sa tutuya po ng mga officials, no? Na siguro, let's, straighten the records na maglatag ng kitanin ko niyan. Ngayon mga patakaran, mga regulasyones.
kan mga dapat nagibuhon mga tugang kan mga turista. Nakapat po di sa tuya na day mas nga ni nag-umasinda pero day dapat mga tugang na makaapektar duman sa tuya pong heritage sa mga pamana sa to. Asin sa kagayunan na padagos tang pinag-mimirar, asin pinagbubusol para po sa kakusugan turismo. So I think pag-adalan po yan, not only kan local government unit kan daraga na iyo po naka-printera, asin primerong nagkaigo po ning pagpahayag nin pagkadisgusto duman sa ginibo mga tugang kan mga naggibo ka ito pong video, I mean picture na sigun sa inda just for fun just for fun daw para sana sa inda, pero that is sabi nga ni kayan disrespect, kawaran ng respeto mga tugang sa tuya po na mga piga papadagos na pigpapangatamanan na mga lugar asin sarong insulto yan kung tutuusin, di ba? So I hope mga tugang na makagibo maging ang sangguni ang panlalawigan garo, kung si San Chairman kan Committee on Tourism dyan, baka pwedeng galawan nyo ito, gibuaning mga paagi kung anong mga dapat na protocol, anong dapat na panundon kapag yaong ka dyan sa lugar na yan. Ano ka mga pigigibo sa ibang nasyon, nakasurat kung anong mga dapat mong gibuhon, tayan nga ni ang pigsasabi ka na dapat daing mawara ito po na kultura, di ba? Ayan, di ba? So duman sa mga kababayan natin mga tugang, sana pag-isipan yung mabuti yan at baka pwedeng makatabang po yan na daing na maotro pa ang kalukuhan kan iba. Di ba? Sa kagustuhan nindang mag-ugma, dahil man pwede po yan mga tugang na maging kunyan, maging rason yan. Because sabi ba kaninda, diretso mga yan. Oo, totoo yan. Pero sabi nga ni kayan, your right ends, mga tugang, kapag nakasagka ka na kang karapatan kan iba. Yan, di ba? Iyo po yan. Para duman sa mga kababayan natin. Good morning kay Sir Jeff Santos, para po duman sa mga kababayan natin. Good morning po, Tabi. And duman sa mga kababayan na sabi nga ni kayan nagkaigwanin pag babantay sa satuya po na palibot, yan. Di magpara katurog sa pansitan. Duman sa mga tagabagan tabay ta, magbantay sana sa mga pangyayari sa satuya pong palibot. Ayan. Si Sir Jeff may pigapot sa tuya. Kamusta yan, Sir Jeff, ang panahon? Okay, ayan. Alright, baka kabayan, kung saan po naramdaman na problema baga kita dyan sa parte kan Sorsogon, yaon dyan an kunyan, yaon baga dyan minadakulon ang lawlaw, adi, lalo kung nasa season, kayang baga nang pigigiribong sardinas, kundi pag minagipaw ng tuda-tuda, dahil naman kikaya, di darakop-dakop ta pa. Good morning kay Sir Gerald Aranya. Ayan. NPBL po nagkawat po. Ayan. Sa PBA San Miguel po. Si Kit Jimenez. So, ayan. Sabi ni Joel. Ni Gerald Aranya. Ayan. Okay. And then, sabi ni Joel, ano yan, Bilardo, Barameda, Papamarig, di po baga sa area ko, Dulo, Merkulis, Domingo, aldaw po baga, nin saod, igwa naman na badyaw na kilimos, ang pangyayari, nakabot na yan, kabot na sa Bex, so mga kunyan, mga badyaw, okay, alright,
Di, balik ko tapo itong lawlaw. Di, normally, kapag grabe ang dakop kan lawlaw, mga tugang, kunyan, mina bata, ang paragilid kang kadagatan. Diyan mga tugang sa may party kan bulan, sa Sorsogon, asin pagtaraning, di ba? Di, taday naman po dyan yung nagigibon ng sardinas. Pero, mas malay na ngayon gibon ta sa nang tinapa. Dahil na ngayon, gibon sardinas ta. Ganyan, didara naman so iba sa Manila, yun na yung pigigibo. Okay. So, di man sa to, dahil man kaya kang itong pro factory dyan na sa dit. Yeah. Dahil man nakapaglan sa Kidakula, mga tugang dyan po sa lugar. Di, nagagaling oversupply. Di ba? Kung dahil magkikaya pong, kunya, bata masira mo ng law-law bagang pag ihaw-ihawon, gibo mong sardinas, pwede. Pero kalaban ni Papa Marian, matindi ang purin kayan. Matindi ang paubang kibitis. Ang naging lakdang mga tugang kang provincial government headed by Governor Boboy Amor kan Sorsogon, iyo ang maglansar ng programang inapunindang Love Law. Love Law. Saro sa major initiative mga tugang sa irarom kan pinalawig na 7K plus program kang Kapitolyo. O tapos yun na 7K sinda yung kalinisan, kalusugan, kalikasan, yan. Isinabay na mga tugang so Love Law. Sa pagigang programa, nagbabakal ang Kapitolyo nin sobrang lawlaw sa mga parasira kang bulan. Tangani da po na maibitaran ang pagkaraot asin pagsayang kandakop. Tayo ba nagati tarapokan sa gilid? Kasubra na? Ang binakal na lawlaw, ipapanao nin libre sa manlain-lain na barangay sa bilog na probinsya para dapo matabangan sa mga pamilyang nangaipo. Yung love law. Matindi ang love law. Love law. Love law. Enot mga tugang, tinauwa na ang mga barangay kan San Ramon, San Isidro, Tarumata, Gate, asin Santa Teresita sa Bulan. Siling man so barangay nakataning na banwaan, barangay kan Kasili, Salvacion, San Isidro, Batang, Gumapia, asin Tongdol sa Irusin. Ang sabi, naka-schedule man ang iba pang barangay sa ibang banwaan sa mga masunod na aldaw. Plano kang programa na magtaonin lawlaw 2 beses sa sarong simana hanggang bulan kan Disyembre ngunya na taon. Ayos mo na di. Katuyan na bukan love law na mamantinir ang produktibidad kan sektor nin paglawod mantang kasabay ang pagpauswag kan seguridad sa pagkaon para sa mga sorsuganon. Hindi po lakdang pasiring sa mas balansing relasyon kang kabuhayan asing kalikasan sa probinsya. Ubiniro na sa probinsya, buminakal na. Araw kanyan dapat na mangyari mga tugang sa agrikultura. Base duman mga tugang sa ipinaluwas baga na sagip sakaak, di ba? Sagip sakaak. Iyo na yan, so baging sistema pagabot sa nasyonal. No? Hindi sa Sorsogon ni sa paginikan lawlaw. Bibakal ninda tangani po na ko niyan. Day masayang. Imbis na magbata, itarapok sa gilid kang kadagatan, nakapiktar pa sa turismo, pati nasasalud ka mga kababayan, babakalon sa kang gobyerno, tapos ipapanao sa mga barangay. Very good manalakdang yan. Di ba? Tangani po na maging ariglado kita. Talagang kunyan. Mina sobra talaga. Dahil naman kikayang giribong-gibong karong tinapata. Iyan na nga ni so naging primerong lakdang kang BFART. Taka ito, dahil man ang pig-inti, dahil man ang pig-gibong tinapabaga. Ngunya naman sa na iyan. Kaya lang kang garo nagkukulang-kulang sa sibubog na pigigibong tinapa. Tabata yan pala na sibubog mo niya na pigigibong tinapa. Sabi mga amigo sa Mercedes.
Ali pa ngayong Manila. Ako nang ali di sa tuya. So mga panas bagayan, ha? Yung mga panas na bilugon. Kaya pa lang dito ka nang tama ko man ali di sa tuya. Ali sa Manila kaya yan. Ipa din na kakahon ngayon yung pigiri mo madigdi. Hindi man yan ko nang dakop digdi na. Abi giri mo digdi law-law. Maski yang sa piduran law-law. Di ba? Ayan. Sa pang-depensa po yan duman sa nga hindi malapa. Tabata madali umaraot yan. Pero pag labaso na yan, abaan ng siram. Managum. Di ba? Taka ito, igwa ngayang gibon ng sardinas yan, pero dahil mang kaya sa bulan. Sadit man sana. Dahil mang kayang sustiniran. So, kung medyo maluya-luya na ang kamuktakan mga tugang kang lawlaw, dahil naman pwedeng ibiyay pa Manila. Yun na yan. So, nangyayari mga tugang na iurula na sana sa gilid. Di ba? Pwede ko na gibona feeds, di ba? Kundi ang ginibukang kunyan, nga hindi masaya ngaya. Barakalon talugod. Pigbabakal po sa Sorsogon, tapos pigpanao duman sa mga barangay. Twice a week na magrarasyon ng lawlaw hanggang Disimbre. Di ba? Tangani pong dahil masayang da po. Okay? And then sa mga kababayan Papa Mar, di ko narinig yung balita mo kanina. Mayroon pala talagang mayroon talaga pala na umento sa presyo ay pangyari sa Imunoy. Pangyari sa Imunoy. 2 pesos. Sabi ni the Wanderer. Gerald Aranya, masiramon po ang lawlaw, adobong dakol ang laya at bawang. At nga ni Yumigo, mas nga ni iniinihaw sa naoki man kaya lang, dahil pwede kay Papa Mar. Guriyo doon ang vitista kay ni. Ayan. Alright. Ano ba to? So mga kabarangay po natin, may mga may mga reaksyones duman sa public apology daw. Di bala po sinda, mga tugang kung ako niyan, mga tugang kang kunyan, lokal gobyerno, kung dahil sinda dagusa na maging maging ang persona non grata. Ayan, okay. Uy, happy birthday palan sa aga sa better half mga tugang ni Kapitan Danny Ballester kan San Isidro sa Santo Domingo kay Brad. Happy birthday sa kay Mrs. ni ni Kapitan Gary. Ayos. Okay. Alright. Ano pa? Doon sa mga kabarangay tapo, tabi, mga tugang, ay oras na pala, sige panggawa mo dyan, baway ka na. Para lang pakita ko, basta may order po ang presidente na i-freeze, may price freeze, mga tugang hanggang katapusan po ang taon. Iyon po yan ang sa iyo pong ay pinahayag ko niya po na pagkaaga, no? Mamaya, abangan lang po sa mga bareta po natin yan. Mano po dyan sa price freeze, mga tugang, kan mga produkto, na pinagutin kang presidente hanggang mga tuwang sa katapusan kan taon. Bueno, sendo ka, boss! Ako ba parang nanguna? Dawan po sa mga magbabarakal ng burak. Yung bakalong taso, mga pigya, titindakan mga kunyan, mga plantitas ta. So, nagtataranong ki kunyan dyan sa, dyan baga sa daraga, kadakol dyan. Yan, kung saan tuloy ko, pasal kayo Mew, di ba? Okay, para po, kasi di ba pa po na mga nanegosyo kayan, na mga lokal, yun po yan tabi, sa tuya po na tawan ng panahon na tabangan taman sinda. And congratulations po sa tuya po na tulong mga padi,
na pinag-ordinan ngunyan po mga tugang na aldaw. Mga diakono ini na naging mga padi na. Si Joseph Abinal Calvelo, Mark Joseph Abinal Calvelo, Raul Jomar Calbanas, naman po sa mga kababayan ta mga padi na po ini bagong ordinan. Congratulations po tabi sa Indo. Yan, mga fathers. Tsaka si Father Hill Lola Odiver Jr. Taga-Ginubatan pala nini. Si ano yan? Father Hill Lola Odiver. Si Father Jomar Calbanas, taga-Libon. Tapos ining si Father Mark Joseph Abinal Calvelo, taga Pulanggi. Ayan, may assignment na? Assignment na tulusinda, mga tugang. Okay, so congratulations sa Indo. Sa Indo po, boss. Thank you very much sa pagkantabay. Alright, Papa Mar. Saan pwede makabakal baratong gulay yung sabi mo? Ay, sa kampo tabi. Sa kampo. Diyan po, sir ka mo dyan sa Kampola, may kadiwa ng Pangulo dyan. Iya po tabi, adi. Nganing makabakal ka mo kay Barbarato. O kung naon ka po sa 3rd District, sa Ginubatan po igwa tabi, na kadiwa ng Pangulo. And then, sa Aga, sa Daraga, sa Pizza 30, dyan sa Sorsogon, yan. Igwa po dyan tabi na schedule sa Sorsogon, sa 1st District ang Sorsogon. Dyan sa Donsol, sa Pilar, asin sa Castilla. Sarabay-sabay po yan. Di pwede ka mong mag-tenda dyan sa mga farmers ta. That it is one way, mga tugang, of connecting directly to farmers na maibenta taman. So, maipabakal man, so sa na po mga produce ning direkta na. Dahil na po ning third party. Di ba? Dahil ang third party, maipabakal na sa Indutolos. And then, iyo yan ang kunyan. Ang mga sistema na pungunyan na nganing makabakal kita kay barato so mga konsumidor tapos so mga farmers man direktang maipabakal sa indang produce sa satuya po mga tugang na ano yan mga kababayan. Good morning kay Governor kang kabalikat sa Masbate si Governor Duke Magay. Good morning po tabi sa iyo, sir. Ready na sinda sa Oplan Kaluluwa. Yan. National operation po kasi ng kabalikat, no? Lahat ng chapter ng kabalikat Civicom will be dispatching their teams equipped with the radios as in mga emergency teams tangani po na magtabang posto ya pong komunidad. Okay? Uy, may abiso so mga mabiyay sa Manila na malunad po sa Kunyan sa sa bus yan magpabuko na kamuta sa mga amigo ta sa Kagsawa sa December 24 walang biyahe. Tapos 31 wala ring biyahe. Yan ang dagdag nga itong informasyonis po sa Indo. Okay? Ayan. Good morning man, Papa Mar. No rin kita magilingan lamang magkape. Nangyari sa imo, boss. Good morning kay Jordan Alpaharo. Ang dabis-dabis na ano yan, para tabang mga tugang dyan sa Arimbay. Dahil lang naswertihan. Ayan. Sir Andy Marbella. Good morning po tabi. Ito, may traffic advisory para po sa mga kababayan ta. Mamayang hapon, mga tugang, may road closure. May road closure sa Lapu-Lapu Street alas 2 po ning hapon dahil sa kapistahan mga tugang ni St. Jude Tadeus.
Ayan, okay? October 28 po yan. Ngayon po yung araw yan. Mamayang hapon, alas 2, sarado po, tabi ang Lapu-Lapu. Makapasya daw kay Kapitan Karin. Buda kay Kagawad Bibon. Ista pala dyan, ha? 2 to 7 p.m. Sabi ni Sir Andy Marbella. So, hanap po ka mo ng alternate route. Huwag na kayong dumaan dyan sa Lapu-Lapu, di kayo makakadaan dyan. Pwede kayong dumaan. Kung ali kayo din yung result, pwede mag-tikton, di ba? Ayan, dumaan kung umagi man sa Ibong. Di ba? Okay? So, yan na po yan, Tabi. I think this is all for today para po sa tuya pong mga kababayan na padagos pong nakaantabay sa tuya. Ngunyan pong aldaw na ini, mga tugang ning Martes. Sa pangalan mo kabilong na tropa, ako po si Marnela. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Abangan na po masunod. Bareta alas 12 with Sir Bert Nunez and Ma'am Gina Ritterly. Taod-taod lang po yan. Coronavirus